tamai ke whamiri e ki ia. Tā nunga ka mo ki whai aho koe ni. Te tau ki whamiri e ke rewa tau tōru whamiri wha e he ahon. Ko ia koe ngā hingoa koe te ui atu te ko kātaki tua tala o fua mai. Ka tau nou whamore more. E oku ihemi a lose whamore more. Ka pau te kei ke ka pau o lava mai. Te a kātaki mahino peu te ke asidente ilonga te tai me pasia i a lose. Ka pau o lava mai e toki lava te a lose ki mua. Ka pau e kai ka toka rake pe na tā whafonga. Te e whoki ki a nola. Te kātaki o mea hake ki mua. Ai, waro, kore atu ki e PJ, ke kātaki mua te teu maha whasi. Ai, e ki maa aue, ai whae hoki, whae more. Te a koe tāhi te PFTI, a koe nau kau whanonga, nau bea mai ki lotoni, kai kamata e tau korokala maro. Malo o mea hiko. Tapu ki awhio ai o tuai o tau rotorotonga. Tapu ki e whanau mo e whangamopuna hau iki. Tapu ki a Nelo o Kawafosi. Mohama tāpure. Katapu ki tatai whai whekau, Samson Lolo, kau maa hana hoa. Katapu ki a
sus kau manola oi pangakuyo hele nasi patapu kia eleine au maasia ya moi toina whakawhae patapu ki he kainga katoa te o hele nā lahi au i he patapu kia pati kau maa e toina e whakawhae tangata ya pehe ki he ngahi maheni katoa te ka moi whāpiri o kutau i hemi i he hoata e kia whini ke whakahai ai ofa e o tua koe tau honga ia he ope mai e ne keresi o la mea i e loto whare ha tau whāpiri o au si ai hele nā e whaka mai e tau o whumata o kuwe me whainga maari e wani ke taitari le rei kotoa ki mautolu i e whiafi koe ni o hui ngoa ko moea te ola situa o whine e ki ko ema e a koe ne whae ko airu o airi ko ne tuanganea māteni galesieri hele nā koe ni puhana e aho he aho ni ma ko whia pe ko taha pea ue whanga whae tangata whanga tuangaana hele nā ke whai whatongia maana e whiawhini e kai ke kata i e whamafonga tu ai rea taitare a honi o e toe pea whanau o kuwe me whainga maari e wani e taitare rei ko toa ki mautolo o kore whakore atu ka pau ku mauloloa te a tōmuia e kai tamata e a honi a koe koloa pia tau loto ke tau whiethia a koloa pia hele nā ke ne mau ka whiethia ko i hana e aho koe ni tau talanoa i he ofa o tua o minasia i tau whāpiri o la mea i a hele nā he ahoni e tau ane mo o tua mafi ke ne tataki e tau porokalama e ahoni na ke tau mau katoa a whiethia e whainga maari e koe ni whaambe kamata e tau porokalama ke tau lotu whakawheta tai whaikau ke ne whakahoko ai lotu e aho o e kamata e tau porokalama e ahoni e toki hoko ato ai pētau porokalama tua whātu malo.
Pahi pēkau whai whakau ia, e kei ke he ia o kōme whai whakau. Nā e tā pēku he whine koena. E neo mai lahi mai whatongia wai ki Māori ko kila motu o haukati he Meritoni. Nā kānti he kau whalau o lama tu pēo o haukai tau Māori. O gai e ki whatongia ia ka te hao o toi mahu inga ni. Wai ki birthday tau atahi ki ofe whine koena. I ahone o hopai mau whangatei, o kuhoa mi mau whanga. Ka koe tēni koe koe o e ahone no malanga i e sias awhi. Koe whaitikau sias awhi koa, ko whaitikau e sias koe e pēnu osu tahtaha whaa, pēnu osu roti manuelina toni. Tolu wha rene ne ki ai o mawata ko koe tawana, ni a sias koe ia, ko mutu ai no ko whaitikau e ko sias koe ia. Pero hina ko te ni a fito pe na kore mai te au te hanga malanga e aho. Pea neo ni mahu inga, pea mo te hako hoa pe me ai, ana tarane, o mea i ki whatongia. Mahu inga i ai mo ai. Whatongia e whias koe. Koe o lau mo lau tāpaka. O tui koe programa mahu inga taha pe, i ki o wau koe na aho. E osi e nia pe tau whiawhia tato, pe tau kai, pe tau aruga ki tau tō wia. Ka kohi nā ku kia te ao o mahu inga ni eni, kia re sere. Whia mai pe whakau kau koen ka me tohi he palofita o sere mai ati. Ua hiwaka mai besi hono mo furu mātaha. E pehe si hoa wia te ame nai tūtūni ko tūtūni ka te kōtoro. E nahi tūtūni ke whie maari e kai kai ke kovi. Kau hi ke whake o mo amanaki ke te kōtoro i hiko anga. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans for welfare and not for evil, to give you a future and hope. Apai ha amanaki, what is hope? Mahalo tika te tātou ka whakapau ke hope ka te win he loto, mauha paanga, mauha akonga, tō maari. Ka ku taramai he wholawhala, hope is someone. Ka koe tokotaha is none other but the Lord. E seri, o hina whako ku waka le seri ni mesiti. Ka whako he mesiti pe kere whakatoma o he whapawanga. O hina ke o hina maari e ahonia ka le seri. Tupe mo ke ki whawha, tupe hina ke mo hina maari e le seri whakaukau koe. Turning 21 is a special milestone, marking the transition into full adulthood. It is a time filled with both excitement and uncertainty, as new responsibilities and opportunities arise. In the season of growth, it's essential to remember that God has a unique and beautiful plan for your life. You may be navigating decisions about your career, relationships, and personal growth. These choices may feel overwhelming, but you are not walking this path alone. God's promises stand firm. He has prepared a future for you filled with hope, purpose, and joy. And as you continue to seek Him, trust that He will guide your steps even when the road seems unclear. So in this new chapter of life, embrace the fact that you are fearfully and wonderfully made. Isn't it beautiful? Ano ikai whakahoha pia talawo e tahi kore siri. Pe talarota me whatsame. Whakatai kia si hawa he ku whakaafu mo whakamana he a ku ngāwa. Ko hi mua koe le siri. Te kai ka ina pena e mahana pena e whakahima pe le siri kia. Ka koe le siri o whakahita. Racial represents love and beauty. Ka koe hinga na toi ngāwe he toi tawe e whiku mamaha se kope. Hena e whiku hoi hoi fua pea le siri. Pea offer. Racial's journey of faithful challenges. Aia omi le siri whakaukau. Racial teaches us to bring our deepest desire and struggles to God, even in times of waiting or in sorrow. God hears our cries and responds in His perfect time. Le siri na whenau lau, moi whenau lau. Ko tui pewa le siri ko ni whenau lau. Le siri, man, o mapuna wati a te koe, family he. As a single mother to raise such a beautiful daughter like I'm a university waka. O ke tāme a rāki hapea mai ko hingoa, racial sacrifice and legacy.
le sie, nga koe tamana ni hanga whanau. O ne ome whakau ni koe whilawa. Sacrifice and legacy. Let me conclude. The name Rachel is more than just a name. It's a calling to live a life of love, faith, and purpose. Like Rachel in the Bible, may we prosper through every season, celebrate His blessings, and leave a legacy that points others to His goodness. Mau tala manuma tu lesie, e kawange e hanga tua mahi. Mamalmalu ga ke kere si pa mane awa fa. Ke ni hanga whakakato o amanaki I he kuana. It reminds you, God has a unique plan for you. And there is none like you. You alone in this whole universe. O lesi ri ko koe pe. There is no one like you. Ko ngahi koe o tua ke te pehena pe koe. Ke ni hanga whakakato o taunga o amanaki I he kuana. Tupe mo ke whai peha lot mamahi. O wai hawhai te kauhe, wa whai koe te rama mai, te tahanga whai a lotu mawahe, koe whiwhini o rai aho. Sai peke reu whai peha tau lotu, a te whawhi tau kuikui, a te whai halot mawahe, ma ale sieri, here nāri. Let us pray. Our dear, precious, and loving Father in heaven, we boast in your presence this very afternoon to give you the honor and the glory. Thank you for such a beautiful daughter that you have blessed our little family with. We honor you. We give glory to you alone, dear Father. So we pray that may you bless her in a very special way. We commit her lives into your hands, into your care. There are stages in life that she is still yet to fulfill. But mo te kake tia kia te koe eki. Whaama matapao e whainga maari. Matapao e poto. Koe poto whakapoto poto e. Pea tupere ne whanonga pia mo koe I he lona tongani ka mo e kahuna. Eki o makilo pau o parani kia te a koe parani pe ki he lelei mo e tuk maari. Eke onge e me amanaki. Whatever her desire and her wish for the future, whatever career that she pursues, dear Father, we pray that may you fulfill according to your divine will. Pai tau pekina mai eki, ai whae. Whakatou katea, ai whatonia. Ma lotu peo hapai mo moi atu kia te koe. Tuku hatara poaki he whiwhiri he whiwhi angani, whapiri peo masima. Sina mea, o ino e a whiona e. Tupe te senta e a whiona he moia a reseri. Ia ke hoko hale kono hingoa. Ke ofa, ngau ake ai hoi hoi fua. O ki kai koe talamou whakahai tu a. Ka koe talamou mino toa e ofa. Tupe eki ke mui whenau lau. Ni hanga tuku mai ha rekasi. Ke toi mai family e. Maulo tuia ke tuku hatapua he whiwhi ana e whiwhini pa le whai tātu kina mai. A reseri. Tupe ke mau whaoska. Hai tāpua ki whaero ne. Ke tāpua mai koe si homa mo ne tauhi, ke malama mai nau e whawhonga ofa si homa, o ne oate ne meri no, o ne whaka malu a koe. Ma kore o toa ene he wafa pe taha o alo si su, koe a pe ma whama me. Amen. Pamarola he tanai sai te kau, vi koe lava ai o wau makafa, ai o wau mahuinga taha e ahoi. Te hono lotui ai tahina e aho. Kalu whawhanau e whakolo he taimina ke vaingai whai te kau. Pea moe loto ka ke mau taimina ke vaingai. Kau sio mata ni aho ni lava ria ki aho mau whangai aho mune lahi. Ka ke lava mai ke aho ni ke lotu i aho o here ta. Ka whamaro lahi atu i he lotu le rei ka lotu ahofa o ka mata ke aho ni. Kaya mari e ni kore te ki chei ka tako tai mat koe fasi. Kai
whae toia kata whamoremore, ke tau rau whakakato, e wame gare seri ke whakakato e wau toia e ki, ka kahiri ia, ka tau toki hoko atu e wau e ke whamoremore. A whanga maria e ni, wame ia gare seri, ke whakakato e ki, ka kahiri ia, ka tau toki hoko atu ke whasi tau e ke hala.
Hey everyone, just want to thank each and every one of you who traveled near and far to celebrate this special milestone of mine. I couldn't be more grateful to have you here. Some amazing friends I've met along the journey to 21, from doing secondary school together, being uni buddies, and my amazing workmates. And thank you for your unwavering love and support you've shown me since we've met. My darling siblings, nieces and nephews, Gefi, Lotten, Nola, Donnie, Masi, Lee, Taylor, Diana and Ngano. I thank you for everything you've done for me. I know it can be a bit too much to handle sometimes, but I thank you for always standing by me and for always being there for me. Last but not least, the incredible team behind the scenes today. Thank you to our fabulous MC Mwaki Sikua for accepting my request to host us tonight.
Thank you to LSV Events for ensuring everything is running smoothly. The DJ for the amazing playlist, Nasika Productions for capturing this moment, Azaria and her team for the beautiful decor. Also thank you to Ivan and his team for the amazing party favors. Most importantly, wafakamaroa kia koe koe. He lava te reo o whatamira, o tau i hau, o au sia mai ke tau, o koloa kumuku o kuru mata tau. Neo no toko taha, ko whakapate. Ko toko taha, ko whakawhetari me, au ki he otua, e ne omi hawhae o ofa, pia maare, koe whae o roto tohu. Ko kolo te kia koe whae, ke whakahoki ate, ai ki tawakaina ke hoko atu, ko tau ki hamu. In saying that, as I step into this exciting chapter of adulthood, I look forward to embracing new challenges and experiences. I know with you all by my side, nothing is impossible. I can't wait to see where life takes us all, and I'm grateful to have such incredible people to share this journey with. Thank you all for being part of my life and making this day so special. Here's to the next chapter. Ko whakalaia te moto. Seri, tau hāhena, hāpai au au koia e ki, e tarako kua koia, kore atu ke DJ, e kātaku kua tāi pāku koi whas e tāhi te teftei, e a koe whahu angolo muti, e tā ki whame ite, ka e te teu mai ai au au koia e ke maro. Oh,
Mari vedi con cui che fa fare poi a Rachel Helena Junior e a cau Kokon poi che fa un detto con i malo.
Malo, malo atu ki a rei te kau maa e whawhai, kuri e la mai o wau e keke, te a o tau mau, e konga o ki ai tō lahi e kumutoro o tatari ki ai, e kai ki tau tō e whalo loa, e u whao ko toi pe tau lotu, pe tau koko atu ai pe ki he te tokoni, e te mau kai te koi a se ki a mua, ko whao kopa te waki e te tau rotu. Ako kuru ke tau rotu. O tua maaswaki koe mau tamai whae wani a Fiona. O ku mau i tamai ke a Fiona ko hi o peke iai hamea he lalo maamani koe ni. Te lava o motuhi ki mau tolu pe me he o whae a Fiona. Koe o whae a Fiona o kuturi pui mai. Koe o whae na ke whaki o alo ke whekia. Mau mo'u iai, ia koe ofa tatau meia, mau katoa ka iai he ahonu, ko ki whakainasi aki, ai mo'ui a Rachel Helena Lynch Jr. O ne au si ai a kama maire ka ua furu mātaha na he a koe. Ia mau i hemi ai ai a whamiri, ia kolawa no tāpua ki e aho mahoringani e tata e whai whekau. Ka kolawa mga hio wau ai whae, ka kuo iai ai mea tokoni kua tuku i o mau hao hao ngā. Ke whakaho ngā i mea ai o whae a Fiona, ka kua lotu mo kore ki a Fiona, ka tō i nasi mea ai tāhine aho. Ka tai whai whakau ka maa hona hoa, ka he eini māma o lesi e hi, ka maa e toi mai whamiri, ka mo e mahenu katoa me ku mau i hen he mea whini, ke mau whawhetai a e ofa a Fiona o whai i a Rachel he aho koe ni. Pea tuku ke whakamalo i a kia ho mau sino, ke mau lava whakakato a e whinangalo a Fiona. Tāpua ki mai a nima e omo sia, ke nau tonu kota me ko whai a e whala nima, koe uhi koe aho maho ingani. Tawake ke hoko a e whaki o tau whai, whalaka tāpua ki a tau whamiri. Moropo kore a sisu karaisa ko mau whakamoui. Amen. Malo. Kalau tonga koia hono sevi mai koia ai defile mua. Ko kore fa more ati pege family koia o here na ngari ko mau paka he. Pe atu ngai toi pe a fa nau. Ya koe ngari ko mau mau ko toa ai honi. Family koia ma teni moe family me paka. Kau whaangu pe ke tau mau pe ha whiwhia ka tau, o hi koe o whaangu au ka sea Helena e hati. Ko ia ko kore atu ke whaamiri o Helena. Ko koe pe ku heni ke whaamiri o Helena ke mou kātaki o mea atu ke te pire pāwhei. O ka mata mai a te pire pāwhei. Ia ka hiria te uto whahoma hoko atu ai toe. Koe ke tau futo o lahi ko tui e māme pe ahon. Kau kore atu ke whaamiri ko ia Helena ke mou kātaki o mea
Flash
tau mea toko ni o kei whainga maari e me. I ko tolu e au ko kei whie mau, ko e te pire o kei whainga maari e peke mulawa ki ai e taimi. Apa ki a taha o ko te ki ai ke mau mea toko ni, e ki a taha o koe whie mau. Thank you. Ui malawa ti pe homo furu me e taimi, o whakatata ai hikina ua ki, kai te teu mai ai hikina ua. Ia mai whao matu pe, ia motoro te gai te pōpau te tokoni, o te pire o whaina maari e te. Te tau hoko atu ki e whaperike, me he tāhine o e aho, te kahiri te ia, e ki korokarama koe ni ko mai ko koe tau runga pe tolu, ka koe tau lawa i e tau korokarama. Te tuku rewa ki e tatai kai te kau, e whakaosi e tau korokarama o e tiapini. Tā toki hoko atu ai pe tau ki e tia tātou pia koe tau te ohi, e taimi o tūtu uni mai ai e pūne e wharenu, e tau lama atu ki tua. Ka koe whainga maari e koe ni, kore atu ki e DJ, ka taki o tā mai e whasi, e tā hime. Io cada pe DJ mamore more. Kai I wharea te tahunga e tahine e aho.
hoko atu ai pei, i e koe tau roma, ai e pāma koe a reseri, oku i e mea i a lose, kau maa nola, e a tehe e toenga e whanau koe e ka e whanai pāma koe a reseri, e a e kore atu ki a nola, e rawa mai o whare atu ai koe tau roma koe ni. Taka hiri a pāu koe mera koe tau roma e ua, koe tau la pāia. Malo.
a kātaki tau runga hoko, kātaki o te mai. Te whoki mai te tāhini a hau tau hoko atu. Malo.
mama mo ya le seri. O ki motor wa o tu slave pe to la ke motor. A ko e tine e ki ko ni te pele mua. Na e ro chea ko e ki mama la hita ya le seri. O rosi ko ne ta o hi ko ma ni mai. Ke a ko e se vine ro ni anola na le pa hopo ko ta o ga ka fika wa sisita haia. Ko ne ta fa ma fu ma o no e. Ya o ta o ala ke ona ke ta hopo ki ai. Ta o lo mai a e ki mama ta hine te te ta o mai a pati. Malo. Yeah.
fasi. Kone mau te atoni, pare kāta ki o lava mai ki lotoni, ka kahiri te ia, ka hoko mai e whāniri o pere nā, ka lava ia ka okoro ka lava ki e te atoni. Malo.
mai, ke tau hoko pe, ai tuku ke tatai kai pe tau, la osi e tau prokarama, o e tia fiti kore peke kijei, kata kata mahpasi, no toma koia, e te mai e tau ma koia kisi, e tau hoko e peke tau ma osi, malo. Oh,
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Tulong. Ya que pone toda que para tulong. Voy kere o ante anoa. Frakapo ki tolu kahai o kua. O mune afio i ho tau mo solotonga. Te a koe frakapo e. O whai kua i ho tau tawa. Te a mo whakaotua. Ne whakahoko e whai te kau. O kaukore ai whainga maari e koe ni. Tuku mua. Ke whakaatara ne mua. Whai te kau. Pehe. Ke whanau mua whanokuna. O whawhanoa. Pehe. Family tamai aresieni. Pagkakaawa ay pangayin. Kaya si hawa kaya ako uwi-uwi. O tawalong na ay pain. Kaya na po ay family. O mahino mabega ni Tandolo. Ayan ay tuko ay whanau. Kahit kayo dito sa kaluluan, at ay talano mabega ka pati o pain. Ihefa ka pula-pula, ulo wat paifikaw. Kaya puwating man na ikena, koi kore ai alo. Kene hana mua al tau koe ki. Koe whakala. Ai uai ni. Koe whia whini. Ko whahebi. Ia tau manatu koe tau whoki ki a whini. Koe eke ai whanau. Ko whea whae. Koe kutungu e aho ni,
Mau, kalau dia. Halo. Buat media tu kita nak ketika ni. Aku bebe saya mari ni kau kerja di Surabaya. Kau tu buat fakta itu tu orang. Jadi kau ni kita tahun buat program macam ini. Dalam baik kita wasia, ai fala wasina. Oi kato ama kia o tau mikunai e kia ko ni. La ko fie tu pepe fai ka mari e ni. Ka malo a ki na dai fai te kau. Ka ma o hoa. Mau ka na motonu pe e na ko kalama. Mo na kato ama ke. Ya kulama pe ya ke mau hanga o fua tau. O ku mahuinga e ya ke iai. Ako hai ki katoa magonya herena ku ke tili ai ke hendi ai he dia tini ya ku ia e famalo la hiat o wi ko tu ko taini o se fai na katoa na ka moa a ke lava mai a oni o lo tu ia a herena ai ka ye nga tai ka ke le a hendi ka ma o a ka ka to pro kalama Pamalo fu jalos almasus ganola na he mama botoa riseri ko katoa na famili o mateni botoa pe au he o tu ina loto pe ta hi te ahot ke ko si te mo kakai te o ne ilomi ke lava mai te no aho ka te o no yo tau no lami e me fia ko ki moto luia ko lava mai he ahon ki tau katoa mai frataha ai aho o hele ta ko ia fa malo la ia te moto fa malo la ia te family ko toa hele ta o i hemi lava va mo ta lu fa o si ahon i fa ba ho ma ki ai ki fia e o fa o tua o finas ya ia hele ta au si a pa mai de ta o ta ha was like to thank Rachel Helena's friends for being here with Helena and the rest of the family today. I'm pretty sure she is happy that you guys are here to celebrate 21st birthday with her today. And I know you guys can't wait for this to finish, so you guys can continue on with the party. Oe whahoko atu pe, oe tau whaita koia he ahoni, na e laini pe tau prokalama he ahoni, mo tolu te muto e lava ato sio ai, oe best Facebook a pe koe mai new, whakatonga pe, mai, the space, the new productions, na e laini pe ai e tau katoa he ahoni. Ia koe whakaosi pe, o whiawhia pe Renat, Aosiaki, ai konga, ai lotu, ai whaite kau, i whakaosiaki, ua pia tuku ki ai, i te whakaosi kau lotu he ahoni he nā, ai rea e tangata poto. Charm is deceitful and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Koe mata lelei, koe mea e kaiala whalala ki ai, koe hoi frua, koe mea o hāmolofia. A koe whiwhine, o ku apasia ki a Sihova, o ia e whakamalo ia. O ia he nā e whakamalo ia, ai tō taha o ko ahtai ai o whae o tua. A koe whiwhia ia o mauma o he ahoni, o sia e maka mai de koe, e ko ata e o whae o tua ia de koe. Mea ia whamalo ia, mea ia ua. Whainga māri e ni, tuku ta lai whai whekau, i te whai, ai lotu tuku mālo. Moro ke
kai ke pin. Pas pena na pa mai a te ku ia. La la ia. Pia ka ma va te ia. Tapi me ana e telefone ia ia. Isi. O vale ia se ia vento Facebook. Me telefone ana me sensa. Ya kali ke hai me la. Ya me varia me ke dia. Vai no mari aho ato. Ya talan ke i. Ina ko tani fai ko. Pea me ai pe ko toa na ko kalama na o me dia talan pe. Pea tamai te ulele ko atu te fai. Dese ko man ke no sia. Sen mai be me sinsa. Ko te ko se no ta. Sen mai ko te ha ko me pa hera te fo no mo ai. Ma to pe ta wa pe ni a no. O se o gani te fia pe ni kai me tu. Ko me ko mama hei. Ko ki ko ma ko pa dia ta po. Ta ko ma pe fia. Ko fa mo ni sa ke ko ko mo kai le ni sai. Ko ka ta hai kai na ai ko fa. Ka pa na ka tu. Molto autunno che per il fede perché non fa ma fa una papà o poi chi vai ma ta che poi taulama portare così come foto forensics non ha da to e fai mata non che taulama e lo ma vengo taulama poi con uva perché lava un o taulama non Pena e o mele wa hola mai o pūwhana mai o taulama koini ko taulama puatare fus. Kani ilo koe maa whiria kwa tonami ke. Ka koe Port of Refuge. Koe taulama pūwhana. Aini ali se koe teha taulama e noma. Koe teha taulama e a kuu. Koe teha taulama e a teke maru ai. Koe taulama o kuu. Koe o tua ko tau pūwhana. Kau e pepo ko fia fetu i mamani te ke ngai, kau hamatani, ko ha pia whaina ta. Ta ha pia taulanga o noma, taulanga e a pū. Kei ke hako atu e whae kia, kei ke hako atu e whanga anti, whanga angolo. Kei ke wako atu e moa kia e, ko kei tonga taha kia e. Taulanga e a pū, ka taulanga e a noma. Pehe e poto, ko e whare maulunga pia maruas hou. Pia kuhola kia e maulungi kia ne hao. Taulanga pia noma pia mou. Ana tai. Ko ina foto ko ke hama whaka whi iau i ho ke kāta mai ho ka ua taha. O ko ka manaki pe. Te hama whaka whi iau, ke te hama whaka hoko ho maari. E aho mea pe whaka kawa lele whai ho maari. Te hama pe whaka whi iau, ke hama whaka hoko. Ko e hai ka pau i hene tangata ko ia. O ko pau te fō mai koe whaka angolo, whaka anti, MC, mo ki mautoro. Ko koe a rea pehe, koe ki whanua lopa o tui, ka pune ake whakalota e kakai lotu. Ake ka whakala mua tu taine e seri nā rins, pepia lahe pito he sa pini, e whilaki ka mo hereini. Ano pia hereini te ikiu, ma whilaki mawai ta lutu waki tu tui, ka toki a meni tu. Tawe ni mo fulu maa whaai, toki whilaki ka mo hereini. Pe hoki ka noa ma whilaki e hei, pepia lawa mai ki hini. Puri pio ta o mui ko fa ko. Hana ta ia ilo. Te wa mai ni sila. Ko ka ba pe ngata pe to na. Pe he pia ko ha ke ni ko ta. Ku te fua. E ta ko e ko pe kai na. Ko pe kai na ia. Ko e ko fa ma lo he tu si, fa ma lo ka no, e ka sus. E ko dia pa ka ma do mas. Je, ko ai ala ni plan. Lo ko ka ko. Mak bukan kira lima. Fakat atau ya. Ane Allah dia lebih kau kau kilo. Kau kayak lalu tuan, kayak kau ini. Ayah pun lalu menunggu minta kau di baik. Very simple, very. Amat tapi ini kamu. Pokok tu aku ni, pokok yang maaf adalah. Untuk tahu lagi. Kau lihat tahu mana kau aku ik, pada tu itu, aku dia, tapi aku aku
te whakasinga i, mo whakafongia te whakatai, e au toko taha te ia. E hea whiawhia nei tōki toa e, ma hūwhanga te he lotu rere me hapa mo sisu. Ma mai te whakasinga, ma utoia e tūhata apua ki he whare koe. Ka me kau ngāwe ka mai apin, kuna mana whakata, te whakahopa e mau pātaunga e whiawh koe. Ka pai atu e whae whit, mai e whiti hoona a honi. Ke tōkai, ai alofa ka mai kresa a honi. E māma, o ta hoona a honi e, mau tuia, e hane mea whoki atu e, te whamarumarua e a whiona. O mau tōne o whamiri, o mau kupu whekau aki, o mau henpe, te whamahino ke a lesieri, ai ofu. Whiawhia ia, ai whamiri tonga i a honi, e noso tala na fua, a ofu whina wa o te tau o mata. E ki koe kātoanga mohono tutuku, ke a mau whoki atu e ki, sino me, hona ngeri atu ki mau tō. O koe pēr hūwhanga, o koe pēr tauranga malu te mo u. E unga ki ai ho mau ki maka, whakao singa e tau o wanoa ua whanga. O a kātoa loto hake atu ni, o me more mau tō no. O kore katoa ni, peresa e, o whae tōa whiamura maani o maan tonu, o maho mo alo wha, ia lesieri hete nā rings. E he whoki ki he mehitanga, ka mea mo whamiri, whakato osio, o wana hiki, ka whai tō tā nā tā. Amen. Malo, kore a peke DJ e tā mai pia whasi. Malo koe pia hatau ni te tolo. Ka koe la mai tau taimi koe a te whareme. Ka tā te whasi ko te pe taimi whai loma mai ai e pāma. Ka tau la mai. Io. Ko kauru koe a kanatui, koe uipu e nā mai koroa kanaka koroa e whare. Nā tu watu mo niwa pā